Шупашкарта Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш чемпионат уҫӑлчӗ. Ҫавна май тӗп хулана ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем, сумлӑ тренерсем килсе ҫитрӗҫ. 4 кунта ӑмӑртусенче медальсен 40 пуххине выляттарӗҫ. 72 регионтан 700 яхӑн спортсмен ҫак кунсенче Чӑваш Енре пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарӗ. 4 кунта вӗсем спортӑн 20 енӗпе мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунне чӑрмавсем урлӑ чупакансем, тӑршшӗне сикекенсем тата йӗтре тӗртекенсем уҫрӗҫ. Пӗтӗмпе медальсен 9 пуххине выляттарчӗҫ. Сумлӑ ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш ӑмӑртӑва ирттерме Олимп стадионне ахальтен суйласа илмен. Юлашки ҫулсенче кунта футбол уйне кӑна мар, чупу ҫулӗсемпе ҫӑмӑл атлетикӑн пӗтӗм секторне ҫӗнетсе улӑштарнӑ. Паян стадион пӗтӗм тӗнчери мӗнпур йӗркене тивӗҫтерет. Паянхи чемпионат уҫӑлнӑ ятпа эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ҫак стадионра шкулта вӗреннӗ чухне чупса та курнӑ. Эпир кунта коллективпа килсе Республиканский клинический больницӑран эпир. Паянхи ӑмӑртура эпир чӑваш спортсменӗсене ҫӗнтерме сунатпӑр. Паллӑ пулӑма волонтерсене те кӗртнӗ. Вӗсем те спортсменсене, курма пыракансене тӗрлӗ пулӑшусемпе тивӗҫтерӗҫ, республикӑпа паллаштарӗҫ. Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗччен иртет. Ӑмӑртусене стадиона пырса курма май пур. Унсӑр пуҫне чемпионата Матч ТВ тӳрӗ эфирта кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков, Бахтияр Велиев. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Ларура 19 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чи пӗлтерӗшлисемпе Маргарита Мельникова паллаштарать. Шупашкар хулинчи электромеханика колледжне хулари машин тӑвакансен техникумӗпе пӗрлештерме йышӑннине пӗлтерчӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыракан Алевтина Федорова. Вӑтам пӗлӳ паракан икӗ вӗрентӳ учрежденийӗнче те пӗр специальноҫсене вӗрентнӗ. Вӗсене пӗрлештерни вара электротехника тата энергетика предприятийӗсенче ӗҫлеме пултаракан ӑста специалистсене хатӗрлемелли майсене лайӑхлатать тесе пӗлтерчӗ Алевтина Федорова. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем те кирлӗ. Малашне кунта шӑпах ҫӗнӗ профессисене те вӗрентме тытӑнасшӑн. Вӗрентекенсене те ӗҫсӗр хӑвармӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче пушаннӑ пӳлӗмсенче вара пултаруллӑ ачасене аталанма пулӑшакан центр йӗркелеме палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – Раҫҫей шайӗнче иртекен чи лайӑх муниципалитет пӗрлешӗвӗ 2019 конкурс ҫӗнтерӳҫисене регион шайӗнче те укҫа-тенкӗпе хавхалантарасси. Пӗрремӗш категорире ҫӗнтерекенсене 180 пин тенкӗ, иккӗмӗш категоририсене 120 пин тенкӗпе чыслама йышӑннӑ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 1 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.